السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ميزيغا. اليوم جبتكم واحد الموضوع يهمكم ان شاء الله. هو الموضوع comment prendre un rendez-vous sur internet pour un rendez-vous de vaccination. كاين فاكسيناسيون AstraZeneca وكاين فاكسيناسيون le vaccin bien sûr Moderna puis Pfizer. bon كل واحد على حسب لاج تاعو. تروحوا جوجل، voilà نبداو نكتبوا هنا دكتوليب، سي ان سيت. vous écrivez Doctolib et وين راكم تساكنين bien sûr. انا درت بوفي باسكو راني في بوفي، وانتوما ديروا وين تسكنوا هنايا. Doctolib جو سي با باغ اكزومبل Doctolib كراي ولا Doctolib ميرو، جو سي با انا وين راكم ساكنين. ابري نكليكو هكذا وما تروحوش لا بروميير، تروحوا لا دوزيام وين كاين فاكسيناسيون كوفيد 19 بوفي. فوالا prendre rendez-vous، on va cliquer là. voilà تخرج لكم هذه لا باج. هنايا pour plus de 55 ans، هنايا plus de 18 ans. وهنايا si vous avez par exemple تحكموا un rendez-vous pour le deuxième injection ou pour la troisième injection. هنا تكليكو recherche. j'ai pas cliqué bien sûr un site, ça ne marche pas sinon. Plus de 18 ans. Après nous allons en recherche. ان شاء الله كلش راهو يبان لكم. هنايا y a pas de place, y a pas de place. on va aller là, c'est pas là, je trouve pas de place. نشوفوا هنا prendre rendez-vous là. voilà on va essayer ان شاء الله باش نوريكم. هنايا c'est centre de vaccination à cette adresse là. après تخرج لكم واش يبان مليح. hop je clique يخرج لكم هادو كامل ونخيروا première injection avec rappel bien sûr. تشوفوا هنايا c'est AstraZeneca. انا مانيش حابه ندير par exemple هادو اللي حبوا يديروا pour les 55 ans et plus. bon après كاين AstraZeneca. après première injection avec rappel. ben نروحو هنا celle-ci parce que هادو هنا الزوج il faut toujours voir à la fin. كاين AstraZeneca كاين Pfizer. bon نحطو هنا voilà avec rappel. نكليكي après puisqu'il n'y a pas de place je clique هنا وحده ما كاش، deuxième ما كاش parce que normalement هنا تخرج لي les horaires. on clique deuxième fois ما كاش. سي هنا كاين نحطو شويه باش يبان لكم. voilà bon نخيرو 13h15 25 pardon 13h25. voilà تخرج لكم هنا date du premier rendez-vous. من بعد نزيدو نخيرو pour le deuxième. نحطو شويه باش يبان لكم. voilà bon هنايا كيما راكم تشوفوا تخرج لكم on a pris le rendez-vous pour le 28 à 13h25. ومن بعد هنايا vous choisissez la date du second rendez-vous. عندكم mardi, mercredi, jeudi هادو. voilà هنا نختاروا le 8 septembre. c'est long hein, c'est 8 septembre à 10h50. voilà وهنايا تكتب تخرج لكم lire avant de prendre un rendez-vous. première injection avec rappel. voilà Pfizer. merci d'apporter votre d'identité votre et votre carte vitale. voilà هادو لازم لنا obligé باش يسجلوا numéro تاعكم. après vous ديروا accepter et vous lisez تقراو les informations. نقرا لكم شويه. les rendez-vous pour les vaccinations Covid-19 sont ouverts aux populations suivantes: personnes de plus de 18 ans, personnes de 12 et 17 ans avec le vaccin Pfizer uniquement. كما راكم تشوفوا زين نوريكم جيسبر راهو يوري لكم يبان لكم ان شاء الله. voilà هنا uniquement وندير accepter كي تقراوها. وهنا تاني prévoir 15 minutes de surveillance sur place après l'injection bien sûr.
كي ديروا لو فاكسان تريحوا 15 مينوت باش يعيطوا لكم باش تفوتوا باش تخدموا لي بابيي بور سورفيي وان شاء الله ما كاين والو. Après تخرج لكم تاني pour se faire vacciner la personne ne doit pas se trouver dans l'une de ces situations suivantes: présenter des signes يسمى لي كيش واحد مريض ولا par exemple d'épisodes infectieux, température supérieure à 38 C ما زالش تروحوا بالحمى, avoir été contact avec des personnes testées positives à la Covid-19 il y a moins de 7 jours, ما لازمش, avoir eu un test PCR positif au cours des 2 derniers mois, avoir reçu un autre vaccin ou au cours des dernières semaines, avoir des antécédents d'allergie sévère, ما لازمش, avoir développé un syndrome inflammatoire systémique pédiatrique, je sais pas quoi, après avoir contacté à la Covid-19 uniquement valable pour les mineurs âgés de 12 et 17 ans. قريتكم بالخف ان شاء الله تكونوا فاهمين. après واش نزيدو؟ après c'est bon. هنا وصلنا النهايه. j'ai lu et j'accepte les consignes. كي تديروا تكليكو هنايا c'est bon يخرج لكم votre rendez-vous widget. voilà كما راكم تشوفوا. après on va normalement vous avez le numéro de téléphone. انا كنت مسجله. après ils demandent le numéro de téléphone normalement. انا puisque c'est مسجله هنايا راني النيميرو تاعي. voilà l'adresse tout كما راكم تشوفوا. وين لازم نروح؟ عندكم le premier rendez-vous, deuxième rendez-vous هنايا le 28 هنا سبتمبر. vous savez c'est long hein. alors اللي حاب يدير بشفع عليكم ان شاء الله. وما تنساوش لا carte vitale et la carte d'identité يطلبوها لكم فما. à la rentrée c'est la carte d'identité, c'est pas obligé la carte vitale, mais à la sortie pour faire les papiers il faudra la carte vitale avec le numéro de sécurité sociale باش يوجدوا لكم كوارتكم. هذه هي. اي فوالا من بعد يعطوكم واحد الورقه كي تخرجوا هكذا بلي كود وهذه هي وبشفع عليكم ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هنايا رحت ندير لو فاكسان. جي ديسيدي نالي درت هذا قبل كنت درت لو فاكسان بيان سور. جي في مي دو دوز. هنايا لا كو الله يبارك كما راكم تشوفوا. هنا درناها باسكو كان مازال البرد عندي انا. غير ما درت لا بروميير دوز درتها في الاول. هنا كملت لا دوزيام دوز. كان شويه البرد هنا اللي درتها. وديري باش نفهم كيفاش تدخلوا ديروا لا كو تمدوا لا كارت ديدونتيتي يعطوكم ان كيستيونير يسقسوكم نيميرو دو تليفون ويعطوكم ان كيستيونير تروحوا سور ان بوتيت تابل ولازم تعمروا هذاك الكيستيونير ويسقسوكم في صوالح. مي vous inquiétez pas parce que من بعد تفوتوا عند الطبيب وهذاك الطبيب هو يزيد يشوف لافل ويزيد فيها واش كتبتو واش ما كتبتوش، اسكو لازم واش ما لازمش، اسكو راكم خايفين كاش حاجه، اسكو راكم الاز. مهم يفون فو سولاجي ما يخلوكمش تروحوا ديروا فوتر فاكسان هكاك بالخوف. فوالا تفوتوا بعد ابخي تعملوا تفوتوا عند الطبيب ومن بعد لوي va vous orienter vers chez l'autre. Quand vous faites le vaccin vous allez vous rester au moins 15 minutes. Après il vous appelle pour aller les bureaux pour vous inscrire et demander la carte vitale en mandat. Le 920 au poste A. Pour le prochain rendez-vous. Le 926 au poste E. Parce que ماشي كيما دوكا لازم الغاشي 100% الناس لازم تخففوا شويه Le 926 au poste D. ما ضرتنيش سنيت 15 مينوت نستناو 15 مينوت باش يشوفوا اي ابري يعيطولكم بالميكرو بيان سور ويعطوكم هذه الورقه كما راكم تشوفوا لي كيستيونير اللي راني حطيتهم هنايا. هادو هما دي كيستيونير جوست واش عندكم مرض يسقسوكم. اي بيان سور ما لازمش تكونوا انسانت ولا كي يديروا لو فاكسان il faut pas être tombé enceinte pendant 3 mois وتجيكم مو دو تيت وما واش يقولوا
un peu de maux de tête ولا un peu de diarrhée. ça va pas وشويه الوجع دراحتكم، ولا حكمتكم لا فياف بلوس دو 3 جور لازم تروحوا لوبيتال. بصح ان شاء الله ما يكون غير الخير، ما تخافوش، انا ما صرالي والو الحمد لله وتهنيت. اي فوالا، وربي يرفع علينا اذى الوباء، وربي يحفظكم ويخليكم. ما تنساوش من لايك الى عجبتكم ما فيديو، و على بروشين فيديو ان شاء الله.